Ano siya, mga madam, mga undoy, pagkaon ta sa ero. Tungdog mo kon. Ano naman sa pagkaon niya, ang ilang sudan ka na isda. Oo, hutda na ang repolyo. Isda, isahog na ko ni karon. Diri sa kanon. Mag pagkaon ta sa ero og iring. Atong andamon ilang pagkaon para sila makakaon na. Ay, parang ka-prepare. Kanina rin sila na nga yung pagkaon. Init pa man kaayo. Init pa. Init pa yun, init pa yun. Nga na yun eh. Pagkaon ko na niya. Init pa. Init isa kaayo. Init. Mga isda din niya, gay. Init kaayo. Init kayang ilang isda. Dagko. Kailangan ko siyang pabugnawan. Kaya ilaning kaonon niya. Kaonon nila niya ilang pagkaon. Init kayo. Init. Nhạc cháu hoàn cháu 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 nhạc cháu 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 nhị chi nhị chi chi nhị chi cháu hoa si nhạc cháu ngạc kia nhạc cháu về chi phía cháu hoa chi cháu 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 nhìn trên cao vì kayo pinking bunsoy si bunsoy uy bunsoy ako bunsoy yung mama niya yung anak si bunsoy may ka siya ma'am sa Pilipinas OFW niya siya sa Pilipinas ma'am. Para pag adto niya sa laing nasod, ma'am. Okay na siya, ma'am. Lingi daw, ma'am, be.